uMnyango wezempilo e-Eastern Cape uzosebenzisa izisebenzi zezempilo eziyizinkulungwane ebezingasebenzi esifundazweni. Lokhu kwenzeka nje lesi sifundazwe silindele ukuthi sinyuke isibalo sabantu abazotheleka ngegciwane i-COVID-19. Njengoko idabi lokuqubisana nalentsholongwane luya lumilisela, ukutyalwa kwamagosa ezempilo kubalulekile. Iimfundiso zethu ke zigxile kakhulu ekubafundiseni kwizinto ekufuneka bezazile, and kuba befika ke ngelixesha le-COVID siyabafundisa ke ngoku ngendlela abanozikhusela ngayo kwesi sifo ukwenzela uba bangasuleleki. Ngexesha lalentlekele, isebe lezempilo lithi lijonge ekuqesheni amagosa angapha kwama-5,000 aza kuncedisa nokufundisa uluntu ngale ntsholongwane. Eyona nto sifuna bayenze engamandla ukuhamba bayokufundisa abantu ngale ntsholongwane, indlela yohlamba izandla ubana abantu kwenzela bangasuleleki, indlela umuntu akhohlela ngayo, indlela umuntu anxiba ngayo imask nendlela ayikhulula ngayo imask ukwenzela into yoba angosuleleki, nento ethi abahlali mabangabolekisani ngemask. Kodwa la magosa asejongene nemingeni rhoqo emisebenzini. Londo ixhalabisa umanyano lwabasebenzi. Sinamaqabane ekudala ezinesi kodwa ayayifumana le virus emsebenzini. We're hoping that proper training izawukwazi unikwa ezi graduates zizoncedisa apha, because we welcome that. We need reinforcement because there's a great shortage of staff in terms of abasebenzi. Kulindeleke liphulo liqhube kwiMpuma Koloni jikelele. Kwindaba ze-SABC ndinguLwando Nomoyi ndiseBhayi.